Day, bro. Happy birthday to you. You belong. Ito ang my birthday. Happy birthday, happy birthday. Ngabe mo. Brad. Happy birthday Ngabe mo. to you. Ay, ko man may kay? May blow the candle. Mamang alapong nangaus ka yan? Palabok. Pansit, palabok. Adyo. Bayong experiment. Hindi po yung meg-experiment. Buhay ako. Yan. Ni. O yan yung niluto na. Yama. Bro, Rico yung may magkaya. Sales. Picture again. Picture yung gawa ko. Dami nga ibon mo. Bro Roland. Yaman na. Hindi ka bro. Hindi ka yung eksperimento. Bro Rolde. 1, 2. Aba George. Yung celebrant. Celebrant! Marap ka pa. Celebrant. Okay. Bakit di pa pala tinabi? Picture na bro. Alay, sa'yo. Hindi kibali. Yan. Picture na sila. Nalang tinaperen? Kahit ang... Garlic bread na. Garlic bread yan. Nang putong kabayo. Tsura ng pakiramdaman. Tinape, anong putong kabayo? Fresh bread. Butong kabayo bigla. May kapangan pa, na lang mag-picture po mag-video.